apa, Kak? Wow, kakak ngapain? Adek kemana ya? Ayo kemana? Ini lo lihat kakak gambar. Wah. Kakak gambar apa, Kak? Apa itu? Apa itu? Kuda. Kuda poni. Bukan. Ya itu namanya kuda poni. Unicorn. Oh, apa? Iya, itu namanya apa? Kuda apa? Oh, unicorn, bukan kuda poni, guys. Lanjut. Oh, warnanya banyak, guys. Warnanya banyak ya, Kak. Ungu, hijau, terus apa lagi? Mana ungu? Ungunya nggak ada. Nanti ungunya diganti apa ya? Ungunya diganti apa nanti, Kak? Kuning aja. Terus diganti apa? Ganti merah. Oke. Adek ngapain? Ngapain? Awas. Aduh, turun. Bahaya di situ. Berbahaya. Ngapain ini lo ya? Kasih kok amin. Lihat aja adek nggih. Hei. Adek lihat aja. Oh, adek ambil sendiri di kamar dong. Ambil sendiri adek. Ambil buku gambar di kamar. Dang, ayo. Gambar. Ayo ambil sendiri buku gambarnya. Ambil mama itu ben kakak. Itu punya kakak. Pakai sendal. Oke, satunya. Aduh. Sudah. Loh. No. Lari kemana? Oh, duduk. Pakai sepatu kok duduk. Larilah. Lari. Loh, kemana? Jangan keluar. Sini aja. Kemana? Ayo kemana? Bye. Semangat kakak. Apa mama bilang ke kakak? Tuh kakak mewarnai.
kok. Ya, iki namanya nang endi? Awas, ayo. No, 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 no. No, Dek. Itu merah rambutnya. Mama bilang yellow. No, Adek. Nggak apa-apa, pinjam Adek, pinjam satu-satu aja satu. Udah. Apa pinjam kok. Ndang, terusin. Udah selesai? Yeay, selesai. Apa? Lihat. Apa?